Lungdamna Lai Siangtho Johan a lian 14, a neu 21 pan 26 ciang base in ah lungdamna thu tangkona. Tuni ah Lungdamna Lai Siangtho bulphuh in ah thugenna, khanvakna, Pasian thu nungta kammal kikupkhopna hong nei nuam ing. Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, kei hong itte in ah ka thukham zui ding uh hi, ci-in ah teltakin ah hong gen hi. Leitungah tuni in ah Khristian tampi tak i om a, Khristian tampi tak in ah Lai Siangtho tamveipi i sim hangin ah a tel taktak zo lo, ahih kei leh Lai Siangtho ei deih bangin ah a kawikaih, ahih kei leh pawlkhatte in Lai Siangtho sim in ah kum khat in ah Lai Siangtho thum vei li vei lumlet ning ci-in ah hanciam a, a sim zong pawlkhat om ding hi. Pawlkhatte le Lai Siangtho lon ngai in ah ka veng ka pamte Lai Siangtho tawh bangci kap ding ka hiam, ka lawm ka gualte Lai Siangtho tawh amaute i mawhna bangci pholak ding ka hiam, Lai Siangtho in ah mite bangci thuhilh hiam cih bek kingaihsun in ah, eite, ei le ei, ahih kei leh tuni ka sim Lai Siangtho in ah kei a dingin ah bang kha thalakna hong pia hiam, bang kha nuntakna hong pia hiam, hih ka Lai Siangtho sim pen upna takpi tawh sim ka hiam, nuntak takpi zo ding ka hiam cih a kingaihsun kha lo leitungah Khristian mi tampi tak om hi. Tua in tuni a Lai Siangtho pen a thupi mahmah. Lai Siangtho sim lehang Lai Siangtho khempeuh i a bulpi hi ci phial leng zong kikhial lo ding hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah kei hong itte in ah ka thukham zui ding uh hi, ci-in ah siangtak le teltakin ah hong gen hi. Kei hong itte in ah thu na ngen ding hi zong ci tuan lo hi. Kei hong itte in ah khat le khat amau i upna genkhia in ah pawl kitapnate ahi zongin, pawlkhat le pawlkhat kikapnate ahi zongin, upna hangin ah khat le khat kimuhdahna, kikhenthangnate piangsak ding hi zong na ci tuan lo hi. Topa Jesu in ah kei hong itte in ah ka thukham na zui ding uh hi. Kei hong itte in ah kei piangthak ing zong na ci lo ding hi. Kei hong itte in ah thu na ngenngen ding hi zong na ci tuan lo in ah, kei hong itte in ah ka thukham zui ding uh hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho base ci ni, bulphuh in ah, sianlen chiat ci ni, genkhiatna, kikupna hong nei ding hi. Tua leh Topa Jesu a itte kua hiam? Lai Siangtho tungtawnin a it ma in ah i leitung nuntakna en ni. Na pa na it mahmah leh na pa i kammal ngai a na zuih ding a thupi ahi. A nihna ah na nu na hih leh zong tua bangmah hi ding a, na unau sanggamte na hih leh zong tua bangmah hi ding hi. A khangnote a dingin a gen lehang nungak le tangval kingaihna ah ci ni, a lawmnu ahi zongin, a lawmpa ahi zongin ah hong it in hong ngai ing ci tawh manpah lo a, a gamtatna tawh a zuih ding kisam hi. A gentehna khat hong gen ning. Ni hun khat lai in ah ci ni, khua khat ah nungak khat le tangval khat kingai mahmah hi ci. Tua bangin amau tegel pen kingai mahmah in ah kum tampi ki-it kingaina om khit tak ciangin ah kiteng ding a cih tak ciangin ah a nu le a pate un ah phal lo hi, awi lo hi, deih lo hi. Tua ahih tak ciangin ah tua nungak le tangval pen zong a kingai tegel zong pen bel heh mahmah, thangpai mahmah le thuak la mahmah ahih tak ciangin ah, ni khat ni tak ciangin ah bang le bang le ei tegel mun khat ah sikhawm ni ci-in ah hong kithukim uh hi. Bangzah ta i ni kingaih hangin ah i nu le pate in ah hong phal lo, kiteng thei lo ding hi tak ciangin ah, mun khat ah sikhawm ni ci-in ah kikup uh tak ciangin ah tua hi leh, tuilipi sung khat ah tuaklum ni ci-in ah a nih un ah hong khensat uh hi. Tua leh amau tegel zong pai in ah tuilipi tung khat ah, singkung khat ah kahto in ah a nuai ah tuak ding ci-in ah, thakhat thu in ah tuak ding ci-in ah sawm uh a, khan nih thum ci-in ah sim uh hi. Tua leh a numei pen in ah khan nih thum a cih leh a pasal in ah khan nih thum a cih ma deuh takin ah a pasal in bang ci hiam, ei lawm na khawl lai phot dih ve ci-in ah a lawmnu kiangah gen hi. A lawmnu bang a hia u, na khawl lai phot dih o. Tua leh tua a pasalpa ci ni, a tangvalpa ci ding hiam, a lawm ngaihpa. Zong pen singtung panin ah kumsuk saisai in ah, paisuk in ah tui sungah, a tuili sungah pai phei kaukau hi ci hi ve. Tua leh a tunga om a lawmnu in ah, bang hi na hia tua tengah na pai ci leh, a tui thuk maw thuk lo ci a san kai ve ci in ah, tua a pasalpa ci ni, tangvalpa in ah dawng kik hi ci. Cih nopna in ah, a tangvalpa in ah tuak le pen tui thuk le si ding cih lau ta hi ci in ah, a niu in ah kithukim-sa in ah, sikhawm ni a cih pen bel a ngaihsut a tuah taktak ding ci in ah amah zong lau in ah ci ding hiam aw. Sihpih ngam lo in ah a tui pen thuk kha le si ding ka hih tak ciangin ah ci in ah tuaksuk masa in ah a tui pen va san masa ci ni, va sin masa, tui thuk maw thuk lo ci in ah va sin masa hi ci. Cih nopna in ah hih lawm kingai tegel i a phit a piat ci ding hiam aw, thupiang. Amau tegel pen a kingai taktak maw, a kingai taktak lo cih pen a gamtatna tawh lakkhiatna, gennopna hi. Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu i genna ah tapa, ta nih a nei ci ni. A papi khat in ta nih nei in ah a upa kiangah zing ciangin ah ka lenggah huan ah va kuan in ci in ah sawl hi. Ahi zongin ah a upa pen in, pa aw, kei zing ciang man lo ding hi, lenggah huan ah kuan man lo ding hi ci in ah a sawl phet in ah nial hi. A naupa kiangah a pa in ah, ta aw, zing ciangin ah ka lenggah lo ah va kuan in ci in ah sawl leuleu hi. A sawl phet in ah a nau zaw pa in ah pen bel, aw, hi mah ei pa aw, zing ciangin ah, zingsang in ah, zingsang lo kuan hun in ah lenggah lo ah kuan pah ning ei ci in ah a sawl phet in ah mang pah hi. Ahi zongin ah a zing ciangin ah a upa in ngaihsunsun a zingsang hong tun tak ciangin ah ka pa hong sawl buang ahih leh ci in ah thakhat thu in ah kithawi in ah zingsang in ah a lo ah kuan hi. A nau zaw pa ahih leh a sawl laitakin ah mang mah hi ta se leh zingsang tun tak ciangin ah kuan lo zaw in ah a naupa pen a zingsang tak ciangin ah lo ah kuan lo hi. Tua unau nihte lakah kua in a pa thu mang zaw hiam? A kam tawh ci lehang pen a naupa in mang zaw hi. Ahi zongin ah a taktak in ah a gamtatna ah a upa in ah mang zaw hi cih pen Lai Siangtho tungtawn panin ah i theikhia thei hi. Tua hi leh ciangin ah tuni Lai Siangtho pen a sau khol lo hi. Ahi zongin ah hoih mahmah leh ei Khristiante a dingin ah i zuih ding a thupi mahmah hi. Thukham tawh kisai hong gen hi. Thukham tawh kisai a vekpi in ah hong sianpia leng sau lo ding hi. Zuih dan ding. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah bang ci a, no Farisaite le Lai Siangtho siamte aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note in ah thukham lianpipite na maitang uh ahi zongin na taltang uh a suang in ah, ahi zongin note in ah tua thukhamte pen itna tawh zui loin kiphatsakna ding ahi zongin mite i pahtakna, mite i muakna, mite i pahtawina ngah ding bekin ah na zui uh hi. Itna taktak le zuihnopna taktak, lungsim taktak tawh na zui kei uh hi, ci-in ah Topa Jesu in ah Farisaite, Lai Siangtho siamte a tawntungin ah a thuhilhna i za den hi. Tua hi tak ciangin ah thukham in ah pen a bei hi lo a, thukham pen i zuih tak ciangin ah itna le upna le lungsim takpi tawh i zuih ding a thupi mahmah hi cih zong i theih ding ka hong deihsak hi. Tua hi tak ciangin ah tuni Topa Jesu in ah eite a dingin ah a Mangpau in ci leng message ci ni, taden saka a hoih mahmah khat hong gen hi. Kei hong itte in ah thu ngenin, diangin, lam ding hi, na ci lo. Kikhopna zong thupi mah hi, kikhawm den ding hi zong na ci tuan lo. Bang ci a hia, kei hong itte in ah ka thukhamte a zui ding uh hi. Hih Lai Siangtho mun ci ni, a tang ci ni, a lian a tangna i et tak ciangin, a tang Lai Siangtho tang i et tak ciangin ah sianpiah zong kul tangtang lo hi. Ahi zongin ah bangci zui ding hiam cih pen i theih ding ka hong deihsak mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho i cih pen simin ah, upna takpi tawh simin ah, lungsim tawngah koih in ah i nuntakpih ding a thupi mahmah ahi. Tua leh tu laitak thawhkik pawi hun ahi tak ciangin ah, thugentehna Lai Siangtho sung tungtawnin ah khat le nih gen lai ni. Topa Jesu it in ah a gamtatna tawh a zui pah kua hiam? Maria Magdalena hi. Amah i itna pen Lai Siangtho sungah i mu khin hi. Topa Jesu in a sung panin ah dawi a hawlkhiatsak, mawhna panin a kisik kik. Topa Jesu a it mahmah Maria Magdalena pen Topa Jesu a sih khit tak ciang, a thawhkik khit tak ciangin ah han ah zingsang tungin ah a tung masa penpen Maria Magdalena hi. Topa Jesu a itna, Topa Jesu a upna, Topa Jesu tungah upna muanna a neihna pen Maria Magdalena in na lakpai. Zingsang tungin ah amah kia bek. Tulai hunin gen ni ci lehang lauhuai mahmah kha ding, kumpite i kham hi ding hi. Ahi zongin ah numei khat kia bek zingsang tungin ah han ah pai tai vingveng in ah Topa Jesu luang en dingin ah pai ci pen Maria Magdalena in ah Topa Jesu tungah a itna pen a gamtatna tawh na na lak hi cih tuni in ah thugentehna khat kong gen beh nuam hi. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah zong itna le gamtatna thupi hi a, upna in ah vantung gam hong tun lian lo hang, hong tunpih lian lo hangin ah upna pen gamtatna tawh hong kidawntuai ci ni a, Kawlpau in ah hong kithuahkhop tak ciangin ah tua i upna pen hong picing in ah eite in ah vantung gam i tunna dingin ah i gamtatna in ah hong kalsuanpih hi cih Lai Siangtho i zak, Lai Siangtho ci ni, tuni Lai Siangtho tungtawn panin ah zong i thei ding kisam hi. Tua hi tak ciangin ah kei hong itte in ah ka thukhamte zui ding hi. Dena kong gensa mah bangin ah na lawm na gual, na innkuanpihte, na nu le na pa hong it lo veng aw, kam 100 na pau sangin ah na gamtatna tawh lak lecin amaute lungkim zaw ding hi. Topa Jesu zong hong it veng aw, Topa aw, hong um ing, Topa aw, hong muang ing, Topa aw, ci-in ah nai khat sung awng in ah diang in ah na genkhiat sangin ah na gamtatna tawh lak lecin, gamtatna tawh lak ding i cih tak ciangin ah bang ahi a gamtatna? Topa Jesu in tuni siangtak le teltakin ah hong gen hi. Ka thukhamte zui in. Ama thukhamte bang hiam? Lai Siangtho simte in zong thei ding, Khristiante in thei ding hi hang. Ama i thukham, Sinai mual tungah Moses i thukham lakte ahi zongin, Topa Jesu i thugente Lai Siangtho tungtawn panin ah a nisim ahi zongin, a tawm pen in ah nipi nisim ahi zongin, a tawm pen in ah kum khat in ah khatvei nih vei Christmas ni le Easter pawi ni in ah i za ding hi. Tuate in ah Topa Jesu i thukhamte ahi hi. Thukham a bei hi lo a, Topa Jesu in tua thukhamte zui in ah eite in ah i nuntakpih le eite pen Topa Jesu a it takpite hi hang cih Lai Siangtho tungtawn in ah Topa Jesu in ah eite hong theisak hi.